Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo que é novato, nta convidou a subscreve, pa isso é simples, basta clica na botão vermelho e ativa sininho, poi gosto modi vídeo de hoje merece. E hoje nu tem fazer reação de TikTok crioulo, cabo-verdianos que sa ta destaca na TikTok, es aplicativo ki ten sido febre djunto di pessoas ki gosta di vídeo curtos, comédia, música e tudo isso. Hoje nu ta traze nhos Amarildo Sansa, ma na kusas di komédia i umor e gosta pa ser tratadu di Ama Gangsta. É nomi ki el ta responde nes redi sosial, nton nu traze alguns vídiu li ki nu separa pa nu faze riason. N ta spera ma nhos gosta, nhos dexa nhos opinion na kumentáriu i alguns otus ki nhos ta atxa interesanti nu riaji li. I mi na TikTok nha nomi ta sta la arroba Anilton Levy. Tanbe na Instagram é mesma coisa, ok? Então nhos panha li si nhos ba siginu la. Bora pro vídeo. Bora começar com esse aqui. Excuse me, do you know where the supermarket near here? Hã? Hã? Mos? I'm asking if you don't know where can I buy fish. Fish, yeah, yeah, mi sa fish, bo sa fish, yeah, nos tur sa fish, bu check. What? What? No, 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 what, what, djoli yo, abo boate, su kre atxa boate, bu ta bai kabesa baxu si, bu ta bira pa sdreta, bu ta txeka boate, novu boate ki es abri la. What did you say? Ah, modi? Si N sa sai? No, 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 N ka sa sai no. Oxi, oxi N ate un filmi, N ate un filmi ki N tene portátil si, N ate un filmi ka N ta durmi, N ka sa sai no. I'm sorry, I think you can't help me because I don't understand you. Ya, sima vo, you, me, you, you ku mi, tudu é kel mé. I mi sa fixe, bo sa fixe, eh, whatever. So, sorry, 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 uh, I have to go, bye. Ah, mas, bai, bai, aonde, aonde ki N ta bai? Eh, xé mundu. Abo kau ka sa sabi no, abo stranjeru ta kre tudu, mo. Bandagu pessoal, es sta bandagu nes vídeo. Ama Gangsta é se nome na rede social, nhos pode bai seguil també. E hoje pessoal, N sta bistidu di camisa fuso horário di Cruvella Junior, um presente. Obrigado Cruvella Junior pa es oferta, continua e ta ser cada vez midjor, ok? Bora outra. Meninos, hoje vamos aprender sobre os vogais A, E, I, O, U. Vão todos repetir comigo. Ba, be, bi, bo, bu. Ta, te, ti, to, tu. Ka, ke, ki, ko, ko. Ka, ke, ki, ko. Ku! É ku, meninos! Ka ke ki ko ku! Oh, não. É ku, meninos! É ku! Ta lembra na escola também nu tem esse, sempre que chega naquele último de, de C, nu ta fica sempre embaraçado na fala. Deixa eu ver outro. A Gangsta também ele é mágico. Nhos ka ta acredita, nhos esse magias. Ô colega, tem julgar julgar garrafa d'água aí, por favor, yeah? Yeah man, tu ba buscar lá para. Tô ali, ali bu garrafa d'água. Yeah, thanks. Yeah, thanks. Colega, aquele garrafa muito pequenino demais, mano. Não deve ser nada, não tem problema. Ou não? Assim, água mais grande. Interessante, interessante, pessoal. Você que é bom na mágica e bom na edição. Não continua assim. N ka sabe kuzê ki sta pasa mi Desdi ki N foi 14 anu N sta xinti un kuza diferenti na mi N ka sabe, un kuza stranhu Mi desdi ki N faze 14 anu propi N ten gana tobu Sofia, bo pode ripiti gosi di kuzê bu sta so ta flaba? No, no, é ka kel ku sta pensa nau To, kalma, N ta splikau Ha? Modi? Papá, toma obu ma é ku katxupa Pamodi mamá fla-m pamodi sta ben pon kafé na mesa N fla-l ma ma pa pera fogu katxupa pa pon el obu Da parou, djobi. Bu sa pamodi bu tene briu dentu furu, pa mi ki ta trau briu. Da parou. Kaxou ba la prata ficou midjor. Ti sigu skapa, ti sigu skapa. Ai. Pessoal, nhos sema mudjeres é sumenta, ma ten kes ki é dimas. Nhos obi keli. Nha pitxukinha, bu ta xatiod ma mi, kodê? Não. Purki bu ta kes kara? Nada. Nton da-m un beju, da-m. Ba fla kel piranha, kel kenga, kel vagaba, kel. Uma óra depôs. Mula, kel pixinguinha, kel ordinária, kel patifa ki txob like na bu foto Facebook, bai bu fla-l pa dó. Ave Maria! Like ta faze problema. Não é kel-li. Mina, N ten un kuza pa N fla-u. N ka sa konsigi tra-u di nha kabésa. E, abo, dja N bira txapéu, ó. Nau, é ka kel-la, mi N ta kurti-u. Abo, mo, dja N bira Facebook. Pera, obi. Oi, pera, ka ten mansan? Kalma, xa N fla-u. Oi. Kalma, bo ata txoman di fadiadu? Nau, nau, é ka kel-la, bu ka ta intende. N ka sa ntende. Bo ata txoman di dodu. Mina, kredu, bo é difísil, ah? Ah, bu atxa ma mi éra fásil? Mina, ma é kuza ki N kria fla-u é pamodi bo é bunita, N kre pega-u pa namora-u, porra! Ih, abo kre ter koka! Mo ba xinta ku kel rostu bedju ki ten la sima makaku. Rostu bedju ma makaku, yeah. Ya pessoal, kel-li foi vídeo de hoje, kel-li é último, N ta spera ma nhos gosta e si nhos atxa interesanti, nhos poi gostu, nhos partilha ku nhos amigus pa es konxe es figura e ken sabe no próximo vídeo nu ta traze más reasons tanbe des género. N ta spera ma nhos ta gosta, nhos dexa-m sabe na komentáriu, ok? One love.